Recetas del bienestar número 2. Hoy, chorizo rendido. Nos ponemos a lavar y a cocer soya, un cuartito de cebolla, laurel, sal, clavos de olor, poquito orégano, mezclamos. Partimos una cebolla en julianas, freímos chorizo, le apagamos a la soya, le echamos la cebolla al chorizo, agregamos 2 dientes de ajo, un meneíto. Cuando el chorizo suelte su grasa, va la soya bien sequita, otro meneíto. Probamos, todo cool. Picamos cilantro y cebolla en cuadritos, reservamos. Echamos 2 tortillas, bastante chorizo, cilantro, cebolla, salsa verde de tomatillo, nuestra salsa huevona número 3, 2 limonazos. Y así tenemos estos tacos de chorizo rendido, que si me lo preguntan está mucho más bueno que el chorizo solo. Le quita bastante esa sensación grasosa, pesada, el sabor está más equilibrado y te va a rendir para toda la semana, güey. Barato, rico, rendidor, pero sobre todo barato. Una completa delicia, güey.